Nyob zoo rau sawv daws, kuv yog ib tug kws tshuaj ntsuab. Hnub no kuv yuav los qhia txog ib hauv tshuaj zoo ntshav qab zib pub rau nej sawv daws. Tshwj xeeb tshaj yog nej cov thov tuaj nawb. Kuv kuj pom nej sau ntawv ntau ntau tug tuaj thov kuv kom kuv qhia tshuaj tshav ntuj pub rau nej. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia ib hauv tshuaj zoo ntshav qab zib pub rau nej. Nej cov uas sau sau ntawv tuaj rau kuv ces daim video ntawm no kuv yuav teb qhia tuaj pub rau nej sawv daws tag nrho. Txawm kuv tsis muab nej cov ntawv, tsis tuav nej npe, tsis muab nej lub Facebook coj los tso rau hauv daim video ntawm no no los yeej yog kuv qhia tuaj pub rau nej sawv daws tag nrho cov uas nej tau thov tuaj rau kuv. Nej cov muaj ntshav qab zib ces los mloog daim video ntawm no, siv tus tshuaj ntawm no yuav pab tau rau nej nawb. Tus tshuaj no yog ib tug uas zoo zoo kawg, tiam sis yuav tsum mloog kom tag thaum fib txog thaum xaus nej thiaj paub kev siv thiab kev caiv thiab nej thiaj paub txog lub ntsiab ntawm tus tshuaj no kom zoo zoo. Hais txog tus tshuaj ntawm no, yog ib tug tshuaj pos tsaug zog, peb Hmoob hu hais tias pos tsaug zog xwb. Tiam sis tus tshuaj ntawm no luag lwm haiv neeg xws li hais tias Fab Kis, Meskas mus rau lwm haiv neeg, lawv kuj muaj lawv ib lub npe thiab. Tus tshuaj ntawm no lawv kuj muab coj los ua this haus kho mob rau tib neeg. Yog li ntawd kuv yuav hais lub npe Hmoob rau nej xwb vim rau qhov hais tias tus tshuaj ntawm no kuv ntseeg lawm tias tus laus tus hluas los yeej puav leej paub tag nrho na. Yog li ntawd kuv yuav los qhia pub rau nej, yog nej cov los mloog daim video ntawm no pab tshem mus pub rau tus neeg tab tom muaj ntshav qab zib uas nws tab tom xav tau kev pab, es nws thiaj paub mus nrhiav coj los haus kho nws tus mob kom zoo tus qab. Qhov ntawd twb yog ib qho uas zoo rau lawv lawm thiab. Hais txog tus tshuaj pos tsaug zog ntawm no yog ib tug tshuaj uas nws zoo ntau ntau yam, tiam sis kuv yuav los tham txog qhov kho ntshav qab zib ua ntej. Hais txog tus tshuaj pos tsaug zog ntawm no, yog nej muaj ntshav qab zib, tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsis hais tias nej nyuam qhuav muaj lossis nej twb muaj ntshav qab zib siab siab lawm, nej muaj ntshav qab zib ua rau nej qhov muag pom kev tsis zoo, qhov muag liab, qhov muag hlav, no nej cov ntshav qab zib siab siab tsis zoo rau nej, tsis hais txiv neej, thaum nej cov ntshav qab zib siab siab lawm ua rau nej uas qhov khoom txiv neej ntawd tsis muaj zog lawm los txhob tag kev cia siab mus nrhiav tus pos tsaug zog ntawm no coj los rhaub haus. Tus pos tsaug zog ntawm no nws tsis qab zib nawb, nws iab, tiam sis muaj ib txhia tsis nkag siab mas lawv tias tshuaj iab haus tsis tau, tiam sis kuv yuav qhia rau nej, tshuaj nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj ib yam uas yuav qab zib li nawb. Kuv yog ib tug kws tshuaj, yam tshuaj zoo li cas los kuv yeej paub, cov tshuaj qab zib ces nws tsis muaj. Yog lub npe hu hais tias tshuaj lawm ces yog tsis pluas ces yeej yog iab xwb nawb. Qhia li ntawd rau sawv daws, yog nej xyeej iab ces nej yuav haus tsis tau, vim rau qhov hais tias tus tshuaj ntawm no nws tsis qab zib, nws iab. Kuv qhia rau nej hais tias cov tshuaj peb ua los yog hais tias qab zib ces yog peb tov zib muv rau los yog hais tias muab txiv hmab txiv ntoo coj los tso rau lawm xwb, es cov tshuaj thiaj li qab zib xwb na. Tus tshuaj tseeb tseeb tiag yog tias tsis tso zib muv, tsis tso txiv hmab txiv ntoo rau ces nws yeej tsis qab zib. Nws yuav tsum yog iab los yog pluas xwb, es kom sawv daws to taub li ntawd, vim kuv pom peb leeg hais tias tshuaj iab mas siv tsis tau. Yog nej yog ib tug uas nej hais lus qhuav ces nej yuav hais li ntawd, tiam sis yog koj yog ib tug uas koj kawm koj paub lawm no ces koj yuav tsis hais lo lus ntawd na. Tsis hais tshuaj dov tawm los yog tias tshuaj ntsuab los ib yam nkaus. Cov tshuaj dov tawm tiag tiag no ces nws yeej iab, muaj qee yam lawv muab zib muv tso rau lawm ces nej noj ces nej yeej hnov tsw zib muv thiab nws qab zib. Ces qhov no yog tov qab zib rau kom xis ncauj xwb. Yog koj yog ib tug tib neeg uas koj muaj ntshav qab zib lawm tsis txhob ntshaw noj qab zib nawb mog. Noj raws nraim li kuv qhia los yog haus raws nraim li kuv qhia ntawm no thiaj li yuav pab tau koj. Hais txog tus pos tsaug zog ntawm no, nws siv tau nplooj, tau kav, tau cag, tau paj tag nrho nawb. Ces yog hais tias koj siv cov cag los yeej tau, koj siv cov nplooj thiab lub paj xwb los yeej tau, ho yog hais tias koj ho muaj tag nrho tsob tshuaj no saum lub paj mus ti nkaus hauv paus los yeej tau. Yog hais tias tsob ntsuab ntsuab ces nej mus de tau los nej muab coj los ziab kom qhuav qhuav. Ho yog hais tias nej ho maj maj haus lawm no ces nej muab nws coj los kib hauv lub yias, kib no mas tsis txhais tias muab roj no, nej muab nws tso rau hauv lub yias ces nej muab lub yias ntawd ntxuav kom huv huv txhob muab roj lawm. Ces nej muab lub yias tso rau qhov cub kom nws kub kub es nws qhuav qhuav tsis muaj dej lawm ces nej mam li muab cov tshuaj ntawm no tsaug kom huv huv uas nws tsis muaj av los tej no ces nej mam muab coj mus tso rau hauv ces nej muab nws kib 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 kom nws nkig nkig lawm ces nej mam li muab coj los rhaub haus na. rhaub haus lossis ces coj hlab dej kub haus xwb los tau. Nej muab ib zaug twg no ces nej tsuab, nej xuas nej sab tes tsuab li uas ib txaum tes tso rau hauv lub khob, ces nej rhaub dej kub kub npau npau coj los hliv rau, nej muab cia tsau li ntawm 10 tawm nas this. Muab hais los no ces 15 nas this tej no los yeej haj yam zoo. Ces nej mam li muab uas no daim ntaub coj los lim cov phua tshuaj tawm ces nej mam li haus cov tshuaj. Lossis hais tias yog nej txiav cov tshuaj ntawd nws tsis ua hmoov mos mos no ces nws yeej tsis tas nej yuav lim li ntawd li, nej cia li uas haus li nej haus this xwb los yeej tau. Ces haus ua ntej noj mov thiab haus tom qab noj mov ib hnub no, nej haus li thaum sawv ntxov thiab thaum tsaus ntuj na. Ces yog hais tias nej haus tau no ces nco ntsoov hais tias ib hnub no yuav tsum haus li ob zaug, haus ua ntej noj mov los tau, haus tom qab noj mov los tau. Tus tshuaj ntawm no no ces yog ib tug tshuaj uas nws muaj muaj zog kawg li. Yog hais tias nej yeej kuaj tau lawm tias nej muaj ntshav qab zib tiag tiag nyob rau hauv nej lub cev lawm, nej mam li haus. Nej haus lawm no ces nej ke haus mus ke ntsuas rau nej lub cev, hnub twg nej tus mob zoo lawm, nej cov qab zib tsis nce lawm no ces nres tsis txhob haus ntxiv lawm, vim rau qhov nws yog ib tug tshuaj uas nws muaj muaj zog. Yog tus neeg tsis muaj mob ces txhob haus na, vim rau qhov nws yog ib tug tshuaj nws muaj muaj zog, ces nws tsis yog cov tshuaj uas hais tias koj haus tiv thaiv. Tus no mas yog ib tug tshuaj kho lawm tiag tiag, ces yog mob lawm mas thiaj haus, vim yog muaj tus mob tiv thaiv lawm ces thiaj haus, ho yog hais tias tsis muaj tus mob nyob nrog nej lub cev ces tsis txhob siv tus tshuaj ntawm no. Qhia li ntawd rau sawv daws tus uas muaj mob ntshav qab zib. Yog hais tias nej leej twg ho muaj mob ntshav qab zib uas nej ho tsis mus nrhiav cov tshuaj kuv qhia no thiab nej nyob thaj chaw tsis muaj no los txhob tag txoj kev cia siab na. Yuav pob tshuaj lub plhaub ntsuab ntsuab kuv tso rau nej pom ntawm no coj mus haus. Pob ntawm no yog ib pob uas kuv siv ntau ntau hauv tshuaj coj los ua ke nyob rau hauv, nws yog ib pob uas zoo zoo kawg nkaus li. Yog nej haus lawm no ces nej haus li 30 nas this tej no xwb nej ntsuas nej qhov qab zib yuav nqis kiag li kuv tso rau nej pom nyob rau ntawm no. Tiam sis tsis txhais tau hais tias thaum nej tus qab zib nqis lawm es nej yuav tsum li ntawd. Nej yuav tsum haus mus haus mus thaum twg nej tus qab zib ntawd zoo tiag tiag, tsis muaj ntshav qab zib nce li lawm, nej noj qab zib rau los yeej tsis nce li lawm no ces nej mam li tsum na. Nej noj tshuaj tsis hais hom twg noj kom zoo tu tu qab nej mam tsum mas nej thiaj zoo tu qab. Ho yog nej noj mus nej nyob tau lawm xwb es nej tsum no ces tej thaum nej mus noj tau qab zib ntau zog ces rov qab nce no ces kho mob no ces tsis hais hom mob twg li, tau kho lawm yog tus tshuaj ntxim nej lawm ces noj kom nej zoo tu qab nej mam li tsum. Es qhia li ntawd rau sawv daws, yog nej leej twg muaj mob ntshav qab zib, ntshav siab, ntshav muaj roj los raum tsis muaj zog, mus rau li hais tias tes taw caus yaum qhov muag tsis pom kev zoo los ntawm nej cov roj ntsha xws li ntshav qab zib ua no ces txhob tag kev cia siab nawb. Yuav kuv pob tshuaj lub plhaub ntsuab ntsuab ntawm no coj mus haus, ntseeg tau lawm hais tias yuav pab tau rau nej sawv daws kho kom tau nej tus mob zoo tu qab. Yog nej leej twg xav yuav yam tshuaj twg kuj sau ntawv rau kuv qhov Facebook sau hais tias Sua Qhia Tshuaj Ntsuab los yog sau rau qhov Facebook hais tias Kaj Siab Nples 88, kuv mam li xa rau nej los yeej tau tib yam nkaus. Ho yog hais tias cov kuv qhia pub rau nej tsis nkag siab yam twg no los txhob ua siab deb, hu ncaj qha rau kuv lossis tias sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia rau nej los yeej tau ib yam nkaus nawb. Ho yog nej cov xav kawm txoj kev noj qab haus huv los kuj mus saib tau nyob rau hauv kuv tshooj YouTube tias Sua Qhia Tshuaj Ntsuab los yog tias Kaj Siab Nples 88. Hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, foom koob hmoov rau sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Cov uas nej siv cov tshuaj kuv qhia tuaj pub rau nej los nej siv lawm los kom tsuas muaj zoo tsis hais tus laus tus hluas. Ho cov tshuaj nej yuav yog cov kuv ua kiag tau lawm no los nej coj mus siv lawm los kom tsuas muaj zoo tsis hais tus laus tus hluas nyob rau qhov twg nawb. Yog koj yog ib tug neeg qhib siab hlo kho lawm, thov kom Vajtswv Yawmsaub los yog hais tias kuv li cawm seej txhua tug pab rau nej thiab es nej haus lawm los kom tsuas muaj zoo nawb. Es peb mam li sib ntsib dua.